Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vous propose un petit guide du pavage de jardin. Que vous soyez un jardinier débutant ou confirme, le pavage peut être un excellent moyen d'ajouter une touche d'élégance et de fonctionnalité à votre espace extérieur. Dans cette vidéo, je vais vous guider à travers les différentes étapes du pavage, de la planification à la réalisation. Nous allons aborder des sujets tels que le choix des matériaux, la préparation du terrain, la pose d'épave et le jointoiement. Je vais également vous donner quelques conseils pour entretenir votre pavage et le garder en bon état pendant de nombreuses années. Alors, si vous êtes prêt à transformer votre jardin en un véritable havre de paix, rejoignez-moi dans cette vidéo. Commençons par la pose des bordures. Celles-ci délimiteront votre espace pavé et assureront la stabilité de l'ensemble. Étape 1. Tracez le contour. Déterminez la forme et les dimensions de votre pavage à l'aide de piquets et d'une ficelle. Étape 2. Creusez la tranchée. Creusez une tranchée le long du trace, d'une profondeur d'environ 20 cm et d'une largeur légèrement supérieure à la largeur des bordures. Étape 3. Posez les bordures. Placez les bordures dans la tranchée, en les espaçant régulièrement et en vérifiant leur niveau à l'aide d'un niveau à bulles. Étape 4. Stabilisez les bordures. Remplissez la tranchée de béton maigre ou de mortier, en tassant bien pour assurer la stabilité des bordures. Une fois les bordures posées, il est temps de préparer le lit de sable qui accueillera l'épave. Étape 1. Nivelez le sol. Aplanissez le sol à l'intérieur des bordures, en retirant les cailloux et les débris. Étape 2. Étalez le sable. Répartissez une couche de sable de 5 à 10 cm d'épaisseur sur toute la surface. Utilisez du sable à pavé de granulométrie 0,4 mm pour une meilleure stabilité. Étape 3. Compactez le sable. Tassez le sable à l'aide d'une plaque vibrante ou d'un rouleau à gazon pour obtenir une surface plane et stable. Étape 4. Nivelez le sable. Utilisez une règle et un niveau à bulles pour vérifier que la surface du sable est parfaitement plane et horizontale. Enfin, nous pouvons passer à la pose d'épave. Étape 1. Choisir le motif de pose. Déterminez le motif de pose souhaité pour vos paves. Il existe de nombreux motifs possibles, comme la pose en damier, en chevron ou en opus incertum. Étape 2. Posez l'épave. Commencez par poser l'épave le long des bordures, en respectant le motif choisi. Utilisez un maillet en caoutchouc pour les enfoncer légèrement dans le sable. Étape 3. Ajustez l'épave. Vérifiez régulièrement le niveau d'épave à l'aide d'un niveau à bulles et ajustez leur position si nécessaire. Étape 4. Jointoyez l'épave. Une fois tout l'épave pose, remplissez les joints avec du sable fin ou du sable polymère. Étape 5. Nettoyez l'épave. Nettoyez l'épave à l'aide d'une brosse et d'eau pour éliminer les résidus de sable et de mortier. Votre pavage de jardin est maintenant terminé. Vous pouvez profiter de votre nouvel espace extérieur et le personnaliser avec des plantes, des meubles de jardin et des accessoires de décoration. Une fois la première couche de fondation compactée, il est temps d'ajouter une deuxième couche. Cette couche sera plus fine que la première et servira à niveler le sol et à créer une base stable pour l'épave. Pour cette deuxième couche, utilisez du sable ou du gravier fin. Étalez-le uniformément sur la première couche, en vous assurant qu'il n'y a pas de bosse ou de creux. Utilisez une règle ou un niveau pour vérifier que la surface est bien plane. Une fois que la deuxième couche est en place, compactez-la soigneusement à l'aide d'une plaque vibrante ou d'un rouleau à gazon. Cette étape est importante pour éviter que l'épave ne se tasse avec le temps. Maintenant que la fondation est prête, il est temps de poser l'épave. Commencez par un coin du patio et posez l'épave un par un, en les alignant soigneusement. Utilisez un maillet en caoutchouc pour les enfoncer légèrement dans le sable. Assurez-vous que les joints entre les paves sont uniformes. Vous pouvez utiliser des croisillons pour maintenir l'espacement régulier. Une fois que tous les paves sont en place, remplissez les joints avec du sable fin ou du gravier. Un bon drainage est essentiel pour éviter que l'eau ne s'accumule sous les paves et ne les fasse bouger. Pour cela, il est important de créer une pente d'au moins 2% du patio vers l'extérieur. Vous pouvez également installer un système de drainage linéaire le long des bords du patio. Ce système permettra d'évacuer l'eau de pluie et de la diriger vers un drain ou un puisard. Si vous vivez dans une région où il gelait en hiver, il est important de prendre des mesures pour protéger vos paves du gel. Le gel peut faire gonfler le sol et déplacer l'épave, ce qui peut endommager votre patio.
Pour éviter cela, vous pouvez utiliser un matériau de fondation résistant au gel, comme du gravier concasse. Vous pouvez également appliquer un scellant sur les paves pour les protéger de l'humidité. Avant de commencer à poser les paves, prenez le temps de planifier votre projet. Déterminez la taille et la forme de votre patio, ainsi que le type de pave que vous souhaitez utiliser. Utilisez des paves de qualité et assurez-vous qu'ils sont bien nivelés avant de les poser. Remplissez les joints entre les paves avec du sable fin ou du gravier pour éviter que les mauvaises herbes ne poussent. Nettoyez régulièrement vos paves avec de l'eau et du savon doux. En suivant ces conseils, vous pouvez créer un patio en pave qui sera à la fois beau et durable.